Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taserak ka nan banyak, sambah tatabuah ka nan rami. Kapado niniak jo mamak, taruih ka alim jo ulama, sampai kapado cadiak pandai. Nan mudo arif budiman, bundo kanduang samo dalam, dalam sambah nan bauyo. Niat lah lamo nan diangan, rindu lah lamo nan dicinto. Nak manatiang carano basa ka adapan dunsanak nan basamo. Carano bukan barisi siriah pinang, tapi barisi curian adat. Ambo nan bukan cadiak pandai, hanyo manjawek dari guru. Pituah guru dipaberai ka ganti paham jo nilai. Kok singkek tolonglah uleh, kok kurang tolong ditukuak, kok sentiang tolong dibilai, kok panjang tolong dikarek. Sabab manusia ko basipaik khilaf, Tuhan Allah basipaik adil. Manuruik carito nan didanga, tutua dari urang tuo-tuo, Ampek Angkek jo Kampuang Lambah andak manjalang nagari Lasi. Dicaliak ripek tak barubah, dikambang lah cayie tibo lagi. Di mano kain ka baju diguntiang indak lah sadang, lah takana mangko dipakai. Di ma nagari nan ka maju, adat sajati nan lah ilang, dan jo rantiang nan bapakai. Limbak nan daripado itu, taniat dek badan diri ambo, nak manyiangi tunggua lapuak. Untuang nan tumbuah tu dak mudo. Bia nak babatang badahan gadang, nak barantiang badaun rimbun, kok lai nyo babungo babuah labek, makanan untuak anak nagari. Kapado dunsanak di ma sajo barado, nan di lingkuang barih jo balabeh, di dalam luak nan tigo, di lingkuang barih nan duo, sampai ka rantau di pasisia. Kalau kito ka mangaji adat, tantu kok mangaji tantu dari alih, mambilang tantu dari aso. Mangko kito harus tahu dulu, apo itu nan dikatokan adat. Manuruik ilimu nan dipadapek, nan dikatokan adat tu adolah aturan, paraturan nan tasusun dan disusun manuruik aturan tartantu. Di situ ado aturan, ado paraturan, ado nan tasusun, dan ado nan disusun. Apo bedanyo antaro aturan jo paraturan? Aturan adolah ketentuan-ketentuan nan indak ado sanksi hukum. Kalau paraturan adolah ketentuan-ketentuan nan ado sanksi hukum. Ambo contohkan, kalau kito bamain bola di lapangan, di situ ado aturan, ado paraturan. Mano dikatokan aturan di situ? Aturannyo pakai tunggak gawang. Jumlah pamainnyo sabaleh-sabaleh jo panjago gawang. Tu namonyo aturan. Kalau dilanggar itu, dak ado sanksi hukum. Cuman kalau diajak urang main di galanggang awak, urang dak namuah. Urang mailak, urang maraso aneh. Baa kok balain aturan di siko. Jadi itulah sangsinyo. Atau aturan, kito buang aia ketek, tu ado jamban, ado WC, dan lain-lain sabagainyo. Kini kito cubo buang aia ketek di tangah jalan. Awak ndak ditangkok dek pulisi dulu sanak. Tapi baa, awak dikecek urang lah barubah, alias mungkin urang gilo. Itulah hukum sanksi sosial. Tapi namonyo kalau peraturan, sarupo dek main bola cako. Peraturan tu, contohnyo, kalau tangan pemain kanai dek bola, tugasnyo bukanlah seorang penjago gawang, mako diagiahlah sanksi dek wasit. Di satiok peraturan tu, tu ado yang mangawasinyo, ado hakimnyo atau wasitnyo. Mako ditendanglah bola cako ka gawang, arah gawang urang nan kanai tangannyo. Itu bedanyo aturan jo peraturan. Sudah tu ado di situ tu nan tasusun. Kalau aturan nan tasusun, itu aturan tu lah ado sabalum kito ado. Contohnyo aturan aia mailia, aturan manusia bakato-kato, aturan murai bakicau, aturan kambiang mambebek, dan lain-lain sabagainyo. Ado pulo aturan ko nan kito buek, disapakati sacaro basamo-samo. Sarupo kalau awak, sarupo aturan dari main bola cako, itulah marupokan aturan internasional. Jadi, kalau kito ingin masuak jo aturan internasional tu, yo patuhilah itu. Seandainyo kito kalua dari aturan tu, mako kito indak masuaklah ka kategori internasional. Urang indak amuah samo jo kito. Itulah aturan nan dibuek atau aturan nan lah ado sabalum kito ado. Kamudian, paraturan tu nan dibuek ado pulo, nan ado sabalum kito ado, ado pulo. Jadi, paraturan nan lah ado sabalum kito ado tu, itu aturan nan lah sasuai jo agamo. Kalau nan paraturan nan kito buek, itu sasuai jo hukum nan ado. Kalau negara tu hukum negara, kalau di adat tantu ado hukum adat. Itulah mengenai aturan jo peraturan. Kemudian, apo gunonyo adat cako? A guno adat, yaitu mangatur tata cara kahidupan manusia di muka bumi. Jadi, gunonyo adat tu untuak mangatur baa caro hidup di muka bumi. Kemudian ado pulo, kalau kito cari, apo tando-tando urang yang baradat? Tando-tando urang yang baradat tu urang nan manjalankan aturan jo paraturan. Jadi, urang nan indak manjalankan aturan jo paraturan itu dinamokan urang yang indak baradat. Baiak aturan pambicaraan, aturan sagalo macam. Jadi, kalau urang indak baradat, bararti urang nan indak manjalankan aturan jo paraturan. Itulah adat nan sacaro umum. Kemudian, kito masuak kapado adat Minangkabau. Apo definisinyo adat Minangkabau tu? Adat Minangkabau itu adolah tatanan hidup masyarakat Minangkabau, baik sacaro berkelompok maupun perorangan. Di adat Minangkabau tu adolah caro hidup urang Minangkabau sacaro berkelompok maupun perorangan. Baa nan caro berkelompok? Kalau berkelompok tu tantu, kalau sacaro sosialnyo ado, sacaro ekonominyo ado, ya. Jadi, kito tu berkelompok, artinyo, saciok bak ayam, sadanciang bak basi, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, ya. Kok indak samo dicari, kok ado samo dimakan, ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Itu sacaro iduik berkelompok. Kalau iduik perorangan, itu dituangkan dalam ukua jangko nan salapan. Nak luruih rantanglah tali, nak mulia tapati janji, nak kokoh paham dikunci, nak labo bueklah rugi, nak tinggi naiakkan budi, nak aluih basuo basi. Jadi, ado ukua jangko nan salapan. Jadi, indak mungkin seseorang nan ingin kayo mancari indak namuah tu, indak mungkin. Indak masuak di aka. Awak ingin tinggi, tapi budi tajua, paham tagadai, bilo awak ka tinggi? Awak ingin luruih, tapi indak barantang tali. Rantanglah tali, pasti luruih. Jadi, adat Minangkabau tu tatanan hidup masyarakat Minangkabau, baik sacaro berkelompok maupun perorangan. Nanti tentu akan terurai, kito ansua, ya, sacaro balambek-lambek. Nanti ado pambagiannyo bamacam-macam, tentang kapanguluan, tentang apo nan dikatokan cupak, a nan dikatokan undang, baa nan pusako, sako, sangsako, tantu akan kito uraikan satu persatu nanti. Kemudian, adat tu dikategorikan ampek tingkek. Tingkek nan partamo adolah adat nan sabana adat. Baa adat nan sabana adat cako? Yaitunyo adat nan lah ado sabalum kito ado. Ndak mungkin dirubah-rubah. Itulah kalau tibo aturan paraturan iko nan tersusun. Nah, itu adat sabana adat, ndak bisa dirubah-rubah. Kalau dirubah itu, kalau tibo di aturannyo, dituka ayam ndak bakukuak lai, jadi ayam bebek, itulah lah salah. Ndak mungkin itu dirubah-rubah. Jadi, tu adat nan sabana adat. Kemudian, masuak kapado adat nan diadatkan. Baa adat nan diadatkan? Yaitu adat nan dibuek dek niniak kito atau pendahulu kito, nan diawali dek Datuak Parpatiah nan sabatang jo Datuak Katumangguangan. Itu dinamokan adat nan diadatkan. Artinyo, seluruh Minangkabau di dalam luak nan tigo, sarato lareh nan duo, sampai ka rantau jo pasisia, tu samo kasado-sadonyo. Itu banamolah adat alam Minangkabau. Jadi, nan mambuek Datuak Parpatiah Sabatang jo Datuak Katumangguangan. Kamudian, nan katigo, adat nan teradat. Adat nan teradat ko adolah adat nan dibuek dek para panghulu atau cadiak pandai nan ado dalam suatu nagari, banamolah adat nan salingka nagari. Jadi, itu barado dalam suatu nagari, akan babeda-beda di masing-masing nagari di Minangkabau. Itu disabuiklah adat nan teradat. Jadi, berbeda-beda, ya. Nah. Kemudian, terakhir sekali, adat istiadat. Adat istiadat ko adolah adat kebiasaan. Jadi, adat istiadat ko adat kebiasaan pado suatu daerah, ya. Misalkan contohnyo, kalau adat istiadat ko, kalau indak kito pakaian, indak masalah. Kalau kito pakaikan, rancak. Jadi, apo contohnyo adat istiadat ko? Contohnyo itu, contohnyo tamasuaklah seni atau sastra. Misalkan sarupo bapasambahan, panitahan, itu tamasuak kategori itu. Atau misalkan tari piriang, batalempong, barabano, itu tamasuak adat istiadat. Jadi, kalau iko ko indak kito lakukan, indak jadi masalah. Babeda jo adat nan teradat. Adat nan teradat ceko kalau ndak kito lakukan, itu ndak manjadi karajo. Contohnyo, manjapuik urang sumando. Manjapuik urang sumando tu ado syarat-syaratnyo, kelengkapannyo. Ado di suatu nagari syaratnyo pakai kain sapatagak namo. Ado juo nan jo karih sajo, babeda-beda, ya. Itu namonyo adat salingka nagari, babeda-beda. Kalau kito manjapuik sumando, indak kito cukupi kelengkapan tu, mangko sumando dak tabao. Tu sanksi. Dak namuah urang, karano ndak sasuai. Kok adat ndak baisi, limbago ndak batuang, alua ndak baturuik, jalan ndak batampuah. Mangko sumando tu pun ndak tabao. Tapi nan adat adat yang istiadat cako, sarupo kesenian cako, itu ado di babarapo daerah. Urang do nan barak marapulai jo anak daro cako pakai talempong, ado nan pakai rabano, dan sagalo macam. Kini ndak kito pakai itu ndak masalah. Ndak mangurangi doh. Ndak jadi persoalan. Nah, jadi itulah bedanyo adat nan salingka nagari cako, adat istiadat jo adat yang teradat. Sarupo alua pasambahan. Ndak pandai alua pasambahan manjapuik urang sumando, lah dionyoan alat panjapuik cako, kito ndak pandai pasambahan sumando ka tabao juo. Tapi alat panjapuiknyo ndak ado, nan sumando ndak ka tabao. Nah, itulah bedanyo adat istiadat jo adat nan teradat. Jadi, itulah uraian adat pado dasarnyo talabiah dahulu pado sesi kini ko, itu yang kami sampaikan dulu. Nanti pado maso nan ka datang, kito sambuang jo bidang-bidang nan lain. Mungkin dalam hal iko, dunsanak ingin tahu, iko bukan sekedar dari ambo sampaikan sajo, tetapi ambo manyampaikan ko tantu ado punyo dasar. Dasar yang ambo ambiak, yang ambo kutip dari buku-buku yang pernah ambo baco. Kemudian buku tu ambo bedah, ambo simpulkan, dan kiro-kiro itulah hasil dari kasado-sado tu. Yang pertamo, buku tu ambo kutip dari buku karangan Bapak Haji Idrus Hakimi, Datuak Rajo Pangulu, bekas Ketua LKAAM Sumbar dulu. Dan sudah itu, karang Datuak Tuah. Kalau Bapak Idrus Hakimi Rajo Pangulu itu dari Luak Tanah Data, dan juo ciek lai dari Luak Tanah Data, Ibrahim Datuak Sanggono Dirajo, Luak Tanah Data juo. Kemudian buku Datuak Tuah dari Luak Limo Puluah. Sudah itu Masri MS, juo dari Luak Limo Puluah. Kemudian Rasid Manggis, Datuak Rajo Pangulu dari Luak Agam. Itulah dasar nan ambo ambiak untuak manyampaikan hal iko. Mudah-mudahan untuak dunsanak, iko ko akan manambah wawasan atau manambah ilmu pangatahuan. Mungkin ado nan babeda jo uraian ambo, ambo minta maaf kapado dunsanak, kok basuo di nan elok, simpanlah baiak-baiak. Tapi kalau indak cocok doh, buanglah jauah-jauah. Anyuik ka ilia dulu taranakan. Mudah-mudahan dunsanak basamo mungkin batambah pangatahuan adat. Sabab adat Minangkabau ko mangajarkan kapado kabaikan. Jadi kuncinyo kapado dunsanak kasado-sadonyo, tujuan adat Minangkabau tu adalah mangajarkan kapado kabaikan. Kalau ado ajaran adat tu yang manyatokan untuak keburukan, ambo barani mangatokan itu salah. Bararti bukan adat Minang. Adat Minang tu mangatur tata cara kahidupan masyarakat Minangkabau, baik sacaro bakelompok maupun perorangan. Jadi, tatanan hidup, baa caro hidup di dunia untuak salamat nanti ka akhirat. Nanti pado uraian-uraian lain, itu akan kito jelaskan sacaro satu persatu. Kok ado si jarum patah, usah disimpan dalam peti. Kok ado kato nan salah, usah disimpan dalam ati. Jadi, untuak sakini ambo cukupkan sampai di situ. Ambo sudahi jo mambacokan, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.